Seekor anjing liar yang kusam, terbiasa dengan lorong-lorong kota yang sepi, menemukan seekor burung pipit kecil dengan sayap patah. Alih-alih pergi, ia menjaga burung kecil itu. Dengan lembut membawakannya sisa makanan dan melindunginya dari hujan dengan tubuhnya. Hari-hari berlalu menjadi seminggu, dan sayap burung pipit itu sembuh. Suatu pagi, burung itu berkicau selamat tinggal dan terbang ke langit, meninggalkan anjing liar itu yang hanya bisa memandang. Bukan lagi sekadar anjing liar, tetapi pahlawan lorong itu.